بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Вай Муса-пайхамар дийцар цхьа мукъаддима деш хьалхе йийцар вай, хӀинца кхидӀа цуьнан дийцар дуьйцуш дӀагӀур ду вай. Тахана чекх ца далахь а, кӀеззиг дуьйцур ду вай. الأجواء التي ولد فيها موسى бо, Муса-пайхамар дуьнен чу волуш йолу цигахь хилла долу хьелаш. Муса ден цӀе Ӏимран хилла. Муса ден цӀе Ӏимран хилла. Иза вайна Делан Элчано боху иза хьадисехь. Хьадисехь муха боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «مررت ليلة أسري على موسى بن عمران عليه السلام». АллахӀ Дала буьйсанна Палестине вигу, цигара стигала и вигачу хенахь, ша Ӏимран кӀант Муса уллехула велара ша, боху цо. ХӀун гойту вайна? Муса-пайхамар ден цӀе Ӏимран хилла. Къуръан тӀехь Муса-пайхамарий, цуьнан цӀийнах болуш болу цхьаболу нах бийцина вайна, делахь массо а бийцина бац вайна уьш. Массеран цӀераш яьхна яц АллахӀ Дала. Масалан, цуьнан ненан цӀе яьккхина яц, делахь цуьнан нана дика зуда хиларра, муъмин йолуш, Дела цхьаъ веш, Делах тешаш зуда хиларра дийцина вайна. Цу кеппара цуьнан йиша а йийцина, и цуьнан йоккха хилар го вайна, хӀунда аьлча и жима волуш, иза хи чу кхоьссинчу хенахь, цуьнан тӀаьхьа яхана иза. И уже йоккха хилла и, шен хьекъал долуш хилла иза, кхетам болуш хилла иза. Цуьнан цӀе йийцина яц вайна, делахь а иштта и хилар гучудолу вайна. Иштта ХӀарун-пайхамар, Муса-пайхамаран ваша ву иза, и цуьла воккха хилла, я цуьла жима хилла вайна билгалдаьккхина дац Къуръан тӀехь, я сахьихь долуш долу хьадисехь, делахь а иза фасихь, мотт говза хилла иза Мусалла, Дела цхьаъ веш, естественно, пайхамар волу дела, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏалайхиссалам. Иштта ХӀарун дукха вийцина вац Къуръан тӀехь, кӀезиг хьахийна ву иза. Муса-пайхамар дийцар Къуръан тӀехь уггар дукха дийцинарг ду, делахь ХӀарун кӀезиг хьахийна ву Къуръан тӀехь. Уьш Муса-пайхамарий цӀийнах болуш болу нах бу, Къуръан тӀехь вайна бийцина болу. Уьш кхин хила тарло, делахь вайна берриге бийцина бац. ХӀинца цхьадолу аяташ дӀадоьшу вай. «ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت واقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى». ХӀара аяташ, иштта кхидӀа догӀуш долу аяташна шархь деш, иншааллахӀ, дӀагӀур ду вай. Суратул-Къисас ду, ТӀа, Син, Мим бохуш дӀадолуш ду, и «تلك آيات الكتاب المبين». И сурат дӀадолуш уггар хьалха хӀара Къуръан Делан дош хилар вайна билгалдоккхуш дӀадоладелла хӀара. «تلك آيات الكتاب المبين» аьлла. ТӀаккха иштта хилча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дашехь бакъ хилар гучудолу вайна. ТӀа, Син, Мим, «تلك آيات الكتاب المبين». И ТӀа, Син, Мим хӀун ду, вай хьалха вай Ясин дуьйцучу хенахь, кхидолу сураташна тафсир дечу хенахь вай дийцина, Ясин бохург хӀун ду, ТӀа, Син, Мим бохург хӀун ду, я Алиф, Лам, Мим бохург хӀун ду, хьуруфаш ду уьш, хӀора аьлча цхьадолу сураташ хьалха, иза элпашца, иза хьуруфашца дӀадоьллуш хуьлу иза. Иза шина кепара беа белла Ӏеламнах. Цхьаболчара «الله أعلم بمراده» аьлла, цуьнан хууш дерг АллахӀ Далла, цуьнах лууш дерг АллахӀ Далла дика хаьа аьлла, Ӏаддийна уьш, кхин хӀума а ца дуьйцуш. Вукхара АллахӀ Дала хӀара Къуръан «للهداية» доссийна ду, Вайна нийсо йовзуш, нийсо йовзича, нийсо йохьуш деана ду хӀара, тӀаккха вайна ца хууш дерг хуьлу йиш, хила йиш яц Къуръан тӀехь, цуьнан маьӀна хаьа аьлла вукхара. Дика ду, хӀун ду цуьнан маьӀна аьлча, тӀаккха ма хӀабба ва дабба дуккха хӀумаш дийцина, цхьамма иштта аьлла, вукхо вуьшта аьлла, дуккха хӀумаш дийцина цара. Делахь цара массара а уггар гӀолинарг аьлларг хӀун ду? ХӀара АллахӀ Делан дош хилар тӀе, пайхамар бакъ хилар тӀе тӀенисдеш хӀумаш ду уьш. ХӀунда ду? ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхиболу цигахь болуш болу Ӏарбошна, мушрикунашна тахьадди йина цо, тахьадди хӀун ю? Вызов ю цо йинарг. Уьш шайн маттана говза нах хилла бу. Делахь шаьш и говза мотт а лебечу хенахь, хӀара санна долу элпаш бен дац цара вовшахдитинарш. Кхин совнаха ма дац уьш, уьш бен да, 28 бен да, дац Ӏарби маттахь. Иза элпаш ду цара вовшахдеча, цунах дечу ду цара шайн дешнаш вовшах. Аша нагахь санна шаьш иштта говза ду бахахь, хӀара Къуръанел а гӀолинарг шайга далур ду аша бахахь, иза элпаш ду-кх хӀокху Къуръан тӀехь дерш, тӀаккха шайга даллой хьовсунаш аьлла, тахьадди ю иза, вызов ю иза, уьш а массо а гӀорасиза хилла дӀахӀиттина. Дан ца делла цаьрга иза. Цундела хӀара Делан дош хилар тӀе нисдеш хӀума ду иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ хилар тӀе нисдеш хӀума ду иза. ХӀокху аяташкахь вай доьшуш долу: «نتلو عليك من نبإ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون», аьлла. «نتلو عليك», хьуна, АллахӀ Дала Ша хьуна билгалдоккхур ду хьуна. Ай пайхамарна хӀинццалц хууш дац и Муса-пайхамаре дийцар, ша ма-дарра. Делахь АллахӀ Дала ша ма-дарра нийса дерг, бакъ дерг, хьакъ дерг билгалдоккхур ду хьуна боху. ХӀокхо гойту вайна и АллахӀ Делан дош хилар. «نبإ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون». Тешаш болчу нахана иза бакъ дерг, нийса дерг билгалдоккхур. «بالحق» бохучо гойту вайна. Нийсаниг бен я Къуръан тӀехь АллахӀ Дала царна билгалдоккху. ТӀаккха «من» бохург ду, «من للتبعيض» ду. Ӏарби маттахь хьуруфаш хуьлу, масалан, дуккха ду уьш, «من» бохург «из» бохург ду оьрсийн маттахь. ХӀокхунгара цхьа эззиг хьаэцча муха хир дара? «للتبعيض» да, иза дийцарх цхьа дерг бен дац хьуна дуьйцург бохург ду иза. Дерриге дуьйцуш дац АллахӀ Дала Муса-пайхамаре дийцар. ХӀокху Къуръан тӀехь уггар дукха дийцина дийцар и делахь а, цхьа кӀеззиг бен АллахӀ Дала билгалдаьккхина дац. Билгалдаьккхинарг хӀун ду, дийцинарг хӀун ду? Вайна тоьар дерг, вайна цунах и хьаэцна, кхета а кхетта, цунах пайда вай эцчхьана, кхин совнах хӀума дийцина дац. Цундела вай и совнах хӀума леха оьшуш дац боху хӀокхо. Шуна тоьар дерг ша АллахӀ Дала билгалдаьккхина хьуна боху. فالقرآن لم يفصل القول في تفاصيل وجزئيات قصة موسى عليه السلام. И ша егге цуьнан дахарехь хилла йолу каждый и деталь билгал йоккхуш дийцина дац, амма вайна кхачам берриг АллахӀ Дала хьахийна. وقوله: «نتلو عليك من نبإ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون» دعوة لكل مؤمن боху цо. Массо а муъмин хӀокху аято: «نتلو عليك», ша АллахӀ Дала хьуна билгар доккхур ду хьуна, доьшур ду хьуна, «من نبإ موسى», Муса белхах, «وفرعون», ФирӀавни, «بالحق لقوم يؤمنون», муъмин нахана, кхеташ болу, тешаш болчу нахана ду аьлча, иза массо а Дела цхьаъ веш, Делах тешаш волчунна кхайкхам бу иза боху. Стен кхайкхам бу иза? Иза дийцаршкахь вайна деана долу хӀумашах АллахӀ Дала хьахинчох таам бар кхайкхам бу хьуна боху цо. Вайна цхьа кхин сов хӀума хаархьама, исраилияташ юьйцучий цхьа асатирул аввалин, цара хьехина долу цхьа туьйранаш, и цаьргара лоьхуш хӀума оьшуш дац шуна боху цо АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. Ша хьахинарг кхачам бу шуна, шуна нагахь санна кхин оьшуш хилла ша кхин дийцина хир дара шуна. ХӀокху аяташкахь вайна кхин хӀун билгалдолу аьлча, فساد حكم فرعون, ФирӀавни цуьнан хьукам, цо беш болу болх, цуьнан и власть оьрсашна дайна, иза гӀо неӀ цо лаьцна хилар. «إن فرعون علا في الأرض», боху АллахӀ Дала хӀокху латтехьа, ша гуттар лакхаечаш, массарелла ша лакхара ву бохуш вара-кх и боху. «أنا ربكم الأعلى» ма аьллий цо, ша шу лакхара Дела ву аьлла цо. «وجعل أهلها شيعا», и шен къам а дийӀара цо боху. «يستضعف طائفة منهم». Царах цхьаберш царна гӀелалла лаьттайора цара, уьш исраилиюнаш бу, жуьгтий. يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم. Царна гӀелалла муха латтайора цо, царна муха ницкъ беш бара цо аьлча, цара дуьнен чу мел ваьлла волу кӀант урс хьокхий вийра цара, я вуьшта вийра цара иза. Амма зудабераш дуьнен чу девллехь, уьш Ӏаддитара цара. إنه كان من المفسدين, цундела иза муфсидунашах вара, фасад яржош вара, хӀокху латтехь бохам баржош вара иза боху. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم боху. ХӀокху аяташкахь вайна цхьа тидо яхийта дезаш дерг хӀун ду аьлча, эцу ФирӀавно царна латтийна болу бала боккха бала хилар. Иттихад бохуш долу дош ду Ӏарбийн маттахь хӀокхахь далийна. Иттихад бохург хӀун ду? Цхьаболчарна ницкъ беш, вуьш шайгахьара бахар. Цхьаболчарна ницкъ беш, вуьш царна гӀелалла латтош, вуьш шайгахьа бахар, иттихаду ФирӀавно динарг ду иза. Цундела АллахӀ Дала хьахийна иза вайна: «وإذ نجيناكم», ай, жуьгтий бу цигахь буьйцуш берш. Царна ша делла долу ниӀмат дагадоуьйтуш боху иза: «وإذ نجيناكم من آل فرعون». Эцу ФирӀавнах, цуьнан гонах шу кӀелхьардехара ша, боху Дала. Жуьгташка Муса пайхамар тӀаьхьахӀиттина болу. ХӀара суратул Бакъара тӀехь ду Муса пайхамарна АллахӀ Дала делла долу ниӀматаш дуьйцуш хьахийна ду хӀара: «يسومونكم سوء العذاب». Гуттар а цхьа вон Ӏазап латтош дара цара шуна тӀехь. ХӀун Ӏазап дара? «يذبحون أبناءكم», шу бераш, кӀентий, дуьнен чу боьлча уьш урс хьокхий байара цара, «ويستحيون نساءكم», зударий Ӏадбитара, зудабераш Ӏаддитара. «وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم». Гуттар а чӀогӀа зе дара шуна цу тӀехь боху. Зуьйш хилла уьш боху. «ما أراد فرعون ببني إسرائيل وما أراده الله لهم». Делахь а, вайна даимана хаа дезаш дерг хӀун ду? Вайна мел чӀогӀа цхьа хӀума лиъчий, АллахӀ Дала луург вай хьалдер долуш дац. ХӀоккхахь ФирӀавнина лууш дерг цхьа хӀума дара боху, делахь АллахӀ Дала шена лиънарг ду хьалдаьккхинарг, толийтинарг. «أراد فرعون استعباد بني إسرائيل». Иза бану Исраилшах шайн лай бина бита лууш вара боху, шайн даимана баца а беш, шайн хьукам цигахь мел ду, шаьш кхел еш мел бу, царах лайш бина, уьш баца а беш лууш вара боху ФирӀавн. «وأراد أن يبقيهم عبيدا له ولقومه». Шайна, шайн къомана тӀехь, хӀунда аьлча царна болх беш. «وأراد ألا يكون لهم وجود ولا كيان ولا تمكين». Цхьа хӀокху латта тӀехь кхин цхьа аьтто боцуш, кхин дӀа дан хӀума доцуш, лайш бан лууш. «ولذلك كان يذبح أبناءهم». Цундела церан кӀентий байъа дӀабахара цара, кхунах шайн дуьхьало ца хилийта, «ويستحيي نساءهم», зударий Ӏадбитара. «هذا ما أراد فرعون». Иза ФирӀавнина лууш дерг дара боху. «فما الذي أراده الله؟» Делахь АллахӀана хӀун лаара? АллахӀ Дала боху: «ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين». Шена луург АллахӀ Дала, иза латта тӀехь ФирӀавно гӀелалла йина волуш болу нахана церан аьтто бан лаара шена боху АллахӀ Дала. Цуьнан кӀелхьарбаьхна, хӀокху латта тӀехь церан аьтто бан лаара царна боху. «ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون». Амма хӀинццалц шаьш ларлуш хилла болуш болу ФирӀавна, цуьнца волуш волу и ХӀамани, царна бекхам бан лаара шена АллахӀ Дала боху. Амма жуьгтий кӀелхьарбаьхна, цигахь болуш болу Муса пайхамара, уьш эцу ФирӀавнан Ӏазапах кӀелхьарбаха ваийтина ву иза. أخبرت الآيات عن بني إسرائيل تحت اضطهاد فرعون بأنهم الذين استضعفوا في الأرض аьлла. ХӀокху аяташа и жуьгтий буьйцучу хенахь, استضعفوا في الأرض, АллахӀ Дала гӀелалла латтийнарш бара уьш аьлла хьахийна. Юха цул тӀаьхьа: «ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين», царах аимматаш, хьалха а бевлла нахана, нах царна тӀаьхьа бозуш болуш, царах масал оьцуш болуш, нахана масал дина дӀахӀоттийра уьш боху. «ونمكن لهم في الأرض», хӀокху латтехь аьтто бира царна боху. Цундела ФирӀавнина ца Ӏа лаара, делахь АллахӀ Дала лиънарг бен чекхделла дац цигахь. موسى من حضن أمه إلى قصر فرعون. ХӀинца Муса пайхамар хӀинца дуьнен чу ваьлла вац. Делахь дуьнен чу ваьлча, и нана хӀинца-хӀинца и дуьнен чу ваккха езаш хьолехь ю иза. Делахь и дуьнен чу ма-ваьллина цуьнга хьоьжуш и ФирӀавнийн гонан урсаш ду, цуьнан хьакха кечделла. Царна дуьхьало ян цхьа кӀеззиг а ницкъ болуш хӀорш а бац. Делахь хӀун дан деза цо хӀинца? Муха ларвийр ву цо шен дуьнен чу вер волу кӀант аьлча, иза хӀинца дуьйцу хӀокхо. ولما اقتربت ساعة ولادة موسى, боху цо, سيطر القلق على أمه. И дуьнен чу вала хан тӀекхаьчча хенахь, гуттар а гӀайгӀа совбелира цуьнан, боху. فهي لا تعرف جنس الجنين الذي في بطنها. ХӀинца и дуьнен чу валале цуьнан ца хаьа, и дуьнен чу вер верг кӀант хир ву, я и дуьнен чу йоӀ ер ю хууш ван яц иза. فإن كان أنثى فلا مشكلة, амма йоӀ елахь цхьа а яга, и цо гӀайгӀа бан, цо сагатдан оьшуш хӀума дац, амма и кӀант дуьнен чу валахь, жуьгтийн кӀант дуьнен чу ма-ваьллина вукхара вуьйш хилча, тӀаккха сагатдан дезаш бу уьш. وسلمت, делахь и цо хӀун дина, кхин цхьаллиг вур цхьа шен дан хӀума доцу дера, ша берриге болх АллахӀ Далла тӀе биллина-кх цо. وتوكلت عليه وآمنت بقدره وقضائه. АллахӀ Дала йина йолу кхелана реза ю-кх ша аьлла, цунна тӀе болх биллина, ша муъмина йолу дера Ӏадийна иза. АллахӀ Дала тӀаккха вахьйи, вахьйи бохург дуккха маьӀнаш долуш дош ду, вахьйи пайхамаршна хуьлуш ду, вайна девзачу маьӀнехь. ХӀара Муса-пайхамаран нана пайхамар ю бохург дац иза. Муса-пайхамарна АллахӀ Дала «أوحينا إلى أم موسى» аьлча, иза Муса-пайхамаран уммат нанна вахьйи даийтира оха бохург, ай, цуьнан даг тесира оха бохург ду. Внушить дина боху маьӀна ду цуьнан, хӀунда аьлча вахьйи бохуш долу дешан дуккха маьӀнаш ду Къуръан тӀехь даьхкина. ХӀоккхахь дерг цуьнан даг тесира оха боху. «وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه». И дуьнен чу ма-ваьллина, ненан шурах шура яа яра цуьнан сиха, кхин хӀума дала хьалхе и шура яа я аьлла, амар дира ша боху. «فإذا خفت عليه فألقيه في اليم». Хьо цунах хӀума хиларна хьо кхоьруш елахь, хи чу кхосса ахь иза, аьлла цо. Хи чу кхосса ахь, ямма хи ду, я хӀорда бу иза, я вахьа догӀуш долу хи ду иза. «ولا تخافي ولا تحزني». Хьо кхера ма кхера хьо, хьо гӀайгӀане ма хила хьо боху. «إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين». Хьуна и юха верзор ву хьуна ша, боху АллахӀ Дала. Цунах геланча элча вийр ву хьуна ша, боху. ХӀоккхахь вай ма-аллара, и вахьйи бохург АллахӀ Дала, и цуьнан даг тесар бохург ду, вуьшта пайхамаршна деш долу вахьйи дац иза. ХӀунда аьлча вахьйи дуккха маьӀнашкахь деана. «وتلقت أم موسى هذه الإشارة الربانية بفطرتها ومشاعرها». Шен дагахь хааделира цуьнан, боху, АллахӀ Делера и ишар. ТӀаккха дог мелла синтеме хилар цуьнан. И шен ойла цу тӀехь сецчул тӀаьхьа мелла синтеме хилар и, боху. АллахӀ Дала Муса-пайхамаран нанна йина йолу, цуьнан и дагтасар муха хилла хьуна аьлча, уггар хьалха цхьа амар дина цо цуьнан, «أن أرضعيه», аьлла. Цуьнан шура яа аьлла. ТӀаккха вайна хӀун гойту, дуьнен чу бер даьлча, шен ненан шура цуьнан коьрта хилар гойту хӀокхо. ХӀокху аятча и коьрта хилар гойту. До туькнара эца а оьцуш, бежан шура а ца малош, шен шура цуьнан малар коьрта ду и беран, оьшуш хӀума ду иза, необходимо ду иза, оьрсашна а дайна. И гойту хӀокхо цхьаъ. ТӀаккха иза гӀоли дерг фукъахӀаша, Ӏеламнаха билгалдаьккхинарг, АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлларг, иза шина шарахь хила дезаш ду, кхачам болуш шина шарахь. ШозлагӀа АллахӀ Дала цуьнан амар хӀун дина хӀоккхахь? «أن تجهز له تابوتا خشبيا». Табут цхьа дечигехь еш йолу, цхьа велла волу стаг тӀе вуьллуш, кхечу хӀуманна иштта еш йолу хӀума ю иза, иза дечигехь и хӀума яйа, цу тӀе и бер шайн дуьнен чу даьлча, цу тӀе а диллий, цу тӀе дилличул тӀаьхьа юхане хи чу кхосса аьлла амар дина цуьнан. «أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم», аьлла. Табут и дечигехь йолуш йолу хӀума ю вай ма-аллара, اليم хӀорда бу иза, я хи ду иза, Нил хилахь. «فإذا خفت عليه فألقيه في اليم», аьлла, шолгӀа амар дина цуьнга. تبين سورة القصص أن الله أمر أم موسى أن تقوم بفعلين. ХӀокху Къасас бохуш долу сурат тӀехь, амма цуьнга дина долу амар шиъ ду-кх. Иза табут чу и кхоссарний, иза хи чу и кхоссарний. ТӀаккха АллахӀ Дала «اقذفيه» аьлла, кхосса аьлла, и вахьавилла ца аьлла иза. Иза вахьавилла аьлла маьӀна хила ма тарло иза, дукха болчу муфассирунаша, и цхьа вахьа а вуьллуш, паргӀат ца лелаш, мелла сиха цу тӀе вахьа а кхоьссина, сиха и хи чу а кхоьссина, и хӀума сиха кхочушдийра цо бохург, и маьӀна даьккхина цуьнан. Табут бохуш долу дош Къуръан тӀехь шина маьӀнехь деана ду, аьлча шозза бен деана дац иза Къуръан тӀехь, ТӀалут бохуш волу и паччахь вуьйцучу хенахь, иштта хӀинца вай дуьйцуш долу аят дуьйцучу хенахь. Ша и табут вай элира, тен лелош ду иза. Иза делла долу адам тӀе а диллина лелош цхьа дечигехь еш йолу хӀума ю иза, делахь хӀокху меттехь, хӀинца дуьнен чу делла бер дин долуш долу бер лардархьама, АллахӀ Дала яйтина ю иза. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني, аьлла, амар дина. Юха цул тӀаьхьа хӀун хилла? Иза АллахӀ Делан амар цо кхочушдинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хӀун хилла аьлча, суна хьахетарехь, вай юха дийцича дикар ду аьлла хета суна. Дукха дийцича вайна и кӀордор ду, тӀаккха кхидӀа хӀун хилла вай массарна а хаа луур ду иза. Юха еари четвергехь, Дала мукъалахь, кхидӀа хӀун хилла хуур ду-кх вайна. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.